ikibazo c'igitoro gihagaraye ku butunzi bw'igihugu, ubutunzi bw'Uburundi. Ubutunzi ntibwigeze bwisununura haraje imyaka itariki. Ica kabiri nibaza ko gihambaye ni intwaro ibereye. Intwaro ibereye sukubivuga amajambo gusa. Intwaro ibereye ni ukubanza kuha amahoro abantu bose, ufise ico aterera agaterera, hanyuma nabo bafasha babishoboye bagafasha. Leta none yokora iki kugira umwimbu wongerekane? Leta nishireho iyo ntwaro ibereye, ishireho imigambi itumbereye y'ukongereza ubutunzi, hanyuma izo mfashanyo zije bazikoreshe neza. Kuko gushika uno munsi uravye amafaranga aja mu mifuko y'abantu ni menshi rwose. Hari ishirahamwe mpuzamakungu ryagize icegeranyo rivuga yuko mu Burundi n'imiburiburi ibice 15% vy'imfashanyo yinjira mu Burundi ija mu mifuko y'abategetsi. Murumva rero iyo mfashanyo yose yogaruka mu kigega ca leta yofasha essence ikaboneka, ayo madovize akaboneka. Mugabo nta mukuru w'igihugu ntaguma besha ngo hariho abantu bariko baramugwanya ngo babuza essence kwinjira mu Burundi. None iyo essence yo kwinjira yaguzwe n'amafaranga aja avuye he ko tuzi ubutunzi bw'igihugu ingene bumeze? Nta mafaranga yariho y'amadovize, nta yahari. Ituriho baduha abantu b'inshuti, abantu bakomeye mu mugambwe. Birakeneye ko haba intwaro ibereye ituma n'amafaranga make yariho ashobora gukoreshwa neza. Ikindi cokorwa no kugabanya ibiva hanze. Hariho ibintu byinshi batuma hanze bidakenewe. Izo modoka z'agaciro, amawisiki, amashampanye y'abategetsi banywa, abanyagihugu bariko bicwa n'inzara, barashobora kugabanya ibigugwa hanze. Nababwiye uko igitoro conyene gikeneye amadolari miliyoni 360. Ntayahari mu byo bimbura, mu byo dushora hanze dufise 200 gusa. Bibagabanye ibyo bindi byose, hatabaye rationnement. Nk'igihugu nyene kiri mu ngorane, ibihugu byose biraja mu ngorane, nta gihugu kitaja mu ngorane. Ariko iyo bishitse baragira ati reka rero turabe nyene ko rationa kugushikaho ubutunzi buzoja ku murongo. Ubu rero bobo utegetsi nta kibazo kiriho, baguma bagura ibintu byo hanze nk'uko byamye kuva kera. Hanyuma nta mugambi n'umwe wo kongereza ubutunzi uriho. Ibyo rero byose byerekana ko atantwaro ibereye iriho, yaba muri politike yaba mu butunzi. Mu gihe rero tukiriko turasaba ifashanyo, nitwemere batubwire ibyo bashaka, ibyo bashaka ko tukora tubikore.